Dilolo edi Nzambi anubeneshe kabidi. Nous pouvons prier encore. Tuanji kusambila kabidi. Seigneur, grand Dieu, Mukalenga Nzambi munena. l'Église a prié, mon frère a prié. Ekelezia walombi, mwanetu walombi. Et j'ajoute encore quelque chose à cette prière. Nye ngumbaja kwanyi tshintu ku disambila edi. En principe, comme nous venons de le lire dans Romains 6, Mutuafu mu kudibala mu Lomo isambombo. qui peut subsister devant toi Udi mua kuimana kumpala kueba nganyi? Si toi tu ne nous fais pas la grâce? Wewe kuyi mua kutuenzela ngasa. En principe, Seigneur, Mbulelela bua bualu cette parole Mukalenga. ne pouvait être prêchée que par les anges. Diyi edi uvua mua kuitaba ne banjelu badiyisha. Ceux qui n'ont pas péché. Bobu kabavu kabayi benza bubi. Mais nous, nous sommes des pécheurs sauvés par ta grâce. Amen. Tuetu tudi benji ba mibi basungila ku ngasa weba. Et il t'a plu encore ce soir Nye biakusangisha kabidi dilolo edi. Pour que nous puissions encore nous tenir debout Bua tuetu kuimana kukulu. Devant ton peuple et proclamer cet évangile. Kumpala kua tshisamba tshieba ne kuamba lumu luimpe elu. Nous te remercions pour ta grâce. Tukuela tuasakidila bua ngasa weba. Ta grâce pour ma soeur, ta grâce pour mon frère, udi muenzela muanetu wa balume anyi wa bakaji. Ta grâce pour moi-même. Ngasa udi mungenzele meme muina. Maintenant, descends Mpindieu tulukaku. Et parle à ton peuple. Akula ne tshisamba tshieba. Je ne suis qu'un instrument, Meme ndi anu tshiamu hatuhu. Qu'un simple micro Micro hatuhu. Que toi tu utilises Yudi wewe mua kukuatshila mudimu. Pour communiquer ta volonté à ton Bua peuple. kufikisha disua dieba kudi tshisamba tshieba. Et que l'honneur, la louange et la- la gloire te reviennent. Lumu tshianga ne butumbi bialukile kudi. Quand tu nous auras parlé, Hawikale mua kuakulangana netu. Bénis chacun d'entre nous. Benesha muntu yonso wa munkatshi muetu. Celui qui a un problème, E udi ne bualu. Toi tu le vois. Wewe udi mubumona. Et toi tu peux donner solution au problème. Ne udi mua kufila diandamuna ku bualu abu. Tu es celui qui pardonne nos péchés Wewe ke utu watufile mibi yetu lusa. Et tu es celui qui nous guérit de toutes nos maladies. Wewe ke utu watondoha kabidi ku masama etu onso. Merci au Dieu Tout-Puissant. Tuasakidila Nzambi wa bukola. Que l'honneur, Lumu la louange tshianga et la gloire butumbi te reviennent bialukila kudi wewa. Au nom de notre Seigneur Mu Jésus-Christ. dina dia mukalenge wetu Yesu Kristo. Amen. Amen. Bien-aimés frères et sœurs, Bana betu bananga. Nous pouvons sans tarder nous mettre debout Tudi mua kuimana kuluka tudi tujanguluka. Et nous lisons dans Actes, Tubala mu Bienzedi. Actes chapitre 10. Bienzedi chapitre wa dikumi. Nous prenons le verset 39. Tuanta verse wa 33 ne tshitema. Nous sommes témoins Tudi bantemu. De ce qu'il a fait dans le pays des Juifs et à Jérusalem. Ba bidi muenza mu ditunga dia bena Yuda ne mu Yerusalem. Ils l'ont tué en le pendant au bois. Bakamushipa mu dimututshila ku mutshi mutshiamakana. Verset 40. Verse wa 40. Dieu l'a ressuscité le troisième jour et il a permis qu'il apparût. Nzambi wakamujula mu dituku disatu ne ye kuitaba bua ne amueneka. Non à tout le peuple, mais aux témoins choisis d'avance par Dieu. Ki mumuenekela bisa tshisamba tshionso to kadi mumuenekela bantemu bavu Nzambi mudianjila kusungula. À nous qui avons mangé et bu avec lui, Kutudi tuetu bavu badia banua nende. Après qu'il fut ressuscité des morts. Hanyuma ye mumane kubika ku bafue. Et Jésus nous a ordonné de prêcher au peuple. Ne Yesu kutuambila bua ne tuetu aba tuambile tshisamba diyi diende. Dieu bénisse la lecture de sa parole. Amen. Nzambi abeneshe kubala kua diyi diende. Nous pouvons nous asseoir. Tudi mua kusomba. Je lis encore dans 1 Jean, Ndi mbala kabidi mu Yone wa kamua. Au premier chapitre, Chapitre wa kumpala. Verset 1er. Verse wa kumpala. Ce qui était dès le commencement, ce que nous avons entendu, ce que nous avons vu de nos yeux, ce que nous avons contemplé et que nos mains ont touché concernant la parole de la vie, Tshituakamona katshia ku tshibangidilu tshituakateleja tshituakamona ne mesu etu tuetu kutshibandila ne bianza bietu kutshilenga tshitshitangila diyi dia moyo. Verset 3, ce que nous avons vu et entendu, nous vous l'annonçons. Tshitudi bamona ne bateleja tudi tunuambila natsho. À vous aussi, Tunuambila nuenu benu. Afin que vous aussi vous soyez en communion avec nous. Bua nuikale netu mu bobumue. Et notre communion est avec le Père et avec son Fils. Jésus-Christ. Ne bobumue bwetu budi ne Tatu ne Mwanende kabidi wa baluma Yesu Kilisto. Et nous vous écrivons ces choses afin que notre joie soit parfaite. Nyewu tunufundile bintu ebi bwa disanka dyetu divuijibwe dipwangane. Ce soir, nous prêchons encore ces choses Dilolo edi tutshidi tuyisha kabidi bintu ebi. Pour que notre joie soit parfaite. Amen, bwa disanka dyetu dikale dipwangane. Bien-aimés frères et sœurs, Bana betu bananga, la connaissance des événements qui nous sont rapportés par les apôtres, par les témoins, dimanya dia malu a bikuma adi batwambile kudi bapostolo anyi kudi bantemu, ceux qui étaient des témoins oculaires bantemu bavua badimwene ne meso abu et même des témoins auriculaires anyi bantemu bavua baditelejila depuis le commencement, katshia ku tshibangidilu, ceux qui nous ont rapporté bidi batwambila a été confirmé par révélation. Bakabijadika kuitshile kudibulula. Et nous sommes dans le domaine de la révélation. Ne tudi mu tshituha tshia dibulula. Dieu m'a inspiré, m'a poussé Nzambi munsaka de vous parler ce soir du témoignage de ce que Dieu fait. Bwa kunwambila dilolo edi bwa bujadiki bwa tshidi Nzambi wenza. Ce que Dieu fait maintenant au milieu de nous. Tshidi Nzambi munkatshi mwa kuenza mpindiewu atudi twakulangana munkatshi mwenu. Paul, lorsqu'il écrivait, Paul diba divuye funda, il pouvait apprendre des autres apôtres. Uvua mua kumvua lumu kudi bapostolo bakuabu. Mais ce qu'il avait appris des autres apôtres Tshivuye mulonga anyi muyile kudi bapostolo bakuabu a été confirmé par révélation. Bakamujadikila natshi kudibulula. Dieu lui en a donné la révélation. Nzambi wakamuhesha dibulula dia bwalu ebu. Donc, quand nous voyons dans ce que nous avons lu dans Acte 10 et dans 1 Jean 4, Bitwabadi mu bienzedi dikumi ne mu Yone wa chapitre mwinayi, nous avons des témoins qui étaient présents. Tudi ne bantemu bavua muaba awu. Ils étaient là lorsque Dieu avait accompli les événements. Bavua muaba adi badivu Nzambi mukumbaja malu a bikuma. Mais il y avait aussi des témoins qui n'étaient pas présents. Kudi kabidi bantemu bavua kabayi muaba awu nansha. Des témoins qui n'étaient pas là, qui étaient absents. Bavua kabayi muaba awu to, bavua kabahumbishibwe. Donc, Dieu du ciel, Nzambi wa mu diulu, lorsqu'il accomplit des événements sur la terre, diba didi wenza malu a bikuma ha buloba, il a toujours eu besoin de témoins. Utu anu wanji kukeba bantemu. Dieu a besoin Nzambi udi dijinga de témoins qui sont présents, ne bakamwena badi bikala muaba awu, comme nous sommes là ce soir. mutudi muaba ewu dilolo Mais edi. Dieu a aussi besoin Nzambi udi ukeba kabidi de témoins qui ne sont pas là. bantemu badi kabayi muaba awu nansha. Amen. Amen. Les apôtres, Pierre, Jean, Jacques et tous les autres, Bapostolo Pierre, Yakobo ne bakuabu, ils étaient présents. Bavuho Ils diba étaient là. bavu muaba awu. Ils ont marché avec le Seigneur. Bakenda ne mukalenga. Ils ont mangé avec lui. Bakadya ne mukalenga. Ils ont bu avec lui. Bakanwa nenda. Ils l'ont touché. Bakamulenga. Ils ont écouté la prédication, Bakateleja diyisha, son enseignement. Dilongesha diende. Mais quand vous regardez bien, Kadi adi utangile bimpa, l'apôtre Paul mupostolo Paul n'était pas là. kavu yeye muaba awu nansha. Il est devenu longtemps après. Yeye wakalwa bidimu bya bungi hashisha. Et le Seigneur l'a utilisé. Kadi mukalenga wakakwata nenda mudimu. C'est ainsi que les autres apôtres Ke bidi byenzeka bandi bapostolo bakuabu pouvaient lui dire que quand nous étions avec lui, bavua mua kumwambila ne hatuvu nenda, voilà ce qui s'est passé. mona tshiakenzeka, Voilà ce qu'il avait dit. mona tshivuye mwamba. Mais Dieu, en même temps, Nzambi mu tshikondo tshimue atshi lui donnait la révélation uvua muhesha dibulula de la connaissance qu'il recevait des autres. Dia dimanya divuye uheta kudi binenda. Revenons un peu Twanji kualukila dans Acte 10. Bienzedi chapitre wa dikumi. Nous sommes témoins Tudi bantemu de ce que il a fait, le Seigneur, ce que le Seigneur a fait bwa bidi mukalenga mwenza dans le pays des Juifs et à Jérusalem. Mu ditunga dia bena Yuda ne mu Yerusalemu. Dieu a besoin de témoins. Nzambi udi ukeba bantemu, udi dijinga ne bantemu. Et comme nous sommes assis encore ce soir, Nansha mutudi basomba dilolo edi, nous sommes les témoins, amen, tudi bantemu, les témoins de Dieu, bantemu ba Nzambi, les témoins choisis par Dieu lui-même, bantemu badianjila kusungula kudi les hommes Nzambi, et les femmes. Balume ne bakaji. Dieu nous a donné les yeux Nzambi nye mutupesha mesu pour voir ce qu'il est en train de faire. Bua kumona tshidi muditwa mu kuenza. Ce qu'il est en train de faire aujourd'hui. Tshidi wenza lelu eu. Ce qu'il est en train de faire maintenant. Tshidi wenza mpindieu. Et Dieu nous a impliqués dans son programme Nzambi mutubwesha mu bulongolodi bwende. Et nous prenons part à ce qu'il fait. Nye tudi bwinga mu tshidi wenza. Quand le Seigneur était ressuscité le troisième jour, Pakabika mukalenga ku bafu mu dituku disatu, la Bible dit Bible udi ushadika que ne Dieu du ciel a permis qu'il apparut. Nzambi wa mu diulu wakitaba ne Yesu Kristo amwenekela bantu. Et quand il était apparu, Pakamwenekei, la Bible dit, Bible udi wamba kabidi le ne témoignage de la Bible bujadiki bua Bible est qu'il n'est pas apparu à tous les peuples, buvu bwani kakamwenekela tshisamba tshionso to, mais il est apparu aux témoins choisis d'avance. Wakamwenekela bantemu badianjila kusungula kale. Choisis d'avance par Dieu. Bavu Nzambi mudisungwila ko kale. Toi et moi, nous sommes les témoins. Wewe ni mema tudi bantemu Choisis d'avance par Dieu. Badianjila kusungula kudi Nzambi. Est-ce que vous pouvez dire Amen? Amen. Dieu nous a choisis à l'avance. Nzambi mudianjila kutusungula. Et Paul pouvait dire Paul uvua mua kuamba ne à qui, donc, à nous qui avons mangé et bu avec lui kutudi tetu bavu badia banua nende après qu'il fut ressuscité. Panyima ha ye mumane kubika ku bafue. Le Seigneur est ressuscité. Mukalenga mubika ku bafue. La tombe est vide. Amen, mu lukita mudi buashi mutuhu. Donc, la résurrection de notre Seigneur, Dibika dia mukalenga wetu c'est la garantie de notre résurrection. Ke tshidi tshituishisha hetu ne netubika hetu ku bafue. Il est venu, Wakalua, il a souffert sur le bois infâme wakakenga ku mutshi wa bundu, et donc il est mort. Mufua. Il est mort pour que toi tu ne puisses pas mourir. Mufua ha muaba webe bua ne wewe kufu nansha. Et il a été enseveli. Ne bakamujika. Et quand il était enseveli, Diba diakamujika bo, il a amené au loin ton péché et mon péché. Yeye kuambula mibi yebe kuya nayi kule. Il est Dieu Yeye udi qui nous Nzambi pardonne de toutes Amen. Nos iniquités. Udi Nzambi udi tufuila luse ku mibi yetu yonso. Nous proclamons encore ce soir Dilolo edi tudi tutuntubula kabidi ne pour dire que tous nos péchés sont pardonnés. Tuamba ne mibi yetu yonso mbatufuila nayi luse. C'est en ce lieu que cela doit être proclamé Muaba eu ke utudi mua kuamba bualu abu et c'est hatoka en ce lieu que cela doit être cru. Ne muaba eu ke utudi mua kuitaba bualu abu nanku. Nous sommes un peuple heureux, Tudi tshisamba tshia diakalenga, un peuple privilégié. Tshisamba tshidi tshia diakalengela. Et Jésus nous a Yesu. Ordonné de prêcher au peuple. Mututumine diyi bua ne tuyishe tshisamba. Bien-aimés frères et sœurs, Bananga bana betu, vous avez vu dans 1 Jean, nuakamona mu Yone wa kamua, on a dit ce qui était au commencement. Bakamba ne tshivua koku ku tshibangidilu, Ce qui était dès le commencement. Tshivua koku katshia ku tshibangidilu, Ce que nous avons entendu. Tshituakateleja, Ce que nous avons vu de nos propres yeux. Tshituvua badimuene ne mesu etu, Ce que nous avons contemplé. Tshituvua babandile, Ce que nos mains ont touché. Tshivua bianza bietu bilenga. Nous sommes des témoins. Tuetu tudi ba témoin. Un véritable témoin, Kamwena wa bushuwa c'est quelqu'un qui a fait l'expérience de la chose. Muntu udi mulabula bualu buvu buenzeka. Il a touché la chose. Mubulenga. Il a vu la chose. Mumona bualu. Il a entendu. Yeye kubuteleja. Il était là Mune uvu muaba lorsque la chose s'est produite. Diba divu bualu buenzeka. Voilà le témoin qui était présent. Bantemu bavu muaba. Mais au verset 3, Verse muisatu, Jean nous dit, ce que nous avons vu et entendu, nous vous l'annonçons aussi. Tuamba ne tshituakamona ne tshituakateleja tudi tunuambila nacho. Nous vous l'annonçons à vous aussi. Tunuambila nuenu venu. Amen. Amen. C'est pour que nous tous nous puissions devenir des témoins, Bua tuetu bonso tuvuishe bo bantemu, afin que vous soyez en communion avec nous. Bua nuikale netu mu bobumue. Or, notre communion est avec le Père et avec son Fils Jésus-Christ. Ne bobumue buine ebu tudi nabu ne Tatu ne Muanenda wa baluma Yesu Kilisto. Dans l'Ancien Testament, Mu Dihungila Dikulukulu, Dieu avait des témoins. Nzambi uvua ne bantemu. Dans le Nouveau Testament, Mu Dihungila Dipiadipia, Dieu a eu aussi des témoins. Nzambi uvua kabidi ne bantemu. Dans notre génération, Mu luetu lukongo elu, aujourd'hui, lelu eu, Dieu a aussi des témoins. Nzambi udi kabidi ne bantemu. Nous ne suivons pas des hommes, Katuena tulonda bantu, mais nous suivons, nous sommes derrière kadi tudi hanyima le véritable témoin de Christ. Ba bantemu ba bushuwa ba Kilisto. Le véritable témoin de Christ Bantemu ba bushuwa ba Kilisto proclame la véritable parole de Dieu badi bamba diyi dia bushuwa dia Nzambi, et nous recevons cette parole ne tuetu tuakidila diyi edi et nous la croyons. Ne tuditabuja. Bien-aimés frères et sœurs, Bana betu bananga, quand Dieu là au ciel, hadi Nzambi mu diulu muamua, comme nous l'avons déjà dit au début, mutuvua bamba ku tshibangidilu, veut faire quelque chose d'extraordinaire sur la terre, Nzambi yeye musue kuenza bualu bua tshikuma ha bulaba, il a besoin d'avoir un témoin. Udi ukeba kua ne bantemu. Un témoin qui peut utiliser, Ntemu udi mua kukuata nende mudimu, qui peut montrer à partir des Écritures udi mua kuleja kutuadijila ku mifundu l'accomplissement de la promesse de Dieu. Uleja bantu dikumbana dia mulayi wa Nzambi. Frère Franck a écrit une brochure Muanetu Frank mufunda mukanda eu intitulée Les hommes posent des questions. Udi ne tshiena-bualu tshia ne Les hommes posent des questions, Mais Dieu répond par sa parole. Dieu répond par sa parole. Les hommes posent des questions. Bantu badiela nkonko, Mais Dieu répond par sa parole. Nzambi wandamuna kupitshila ku diyi diende. Les hommes peuvent poser des questions, n'importe quelle question, Bantu badi mua kuela nkonko kana ya bungi, selon leurs sentiments, bilondeshila njiya idi munda muabu, selon leurs désirs. Bilondeshila majinga abu. Mais si nous voulons répondre, Kadi tuetu basue kuandamuna, nous allons retourner à la Bible. Ne tualukila ne ku tshidi Bible muamba. Nous allons retourner à la parole de Dieu. Ne tualukile ku diyi dia Nzambi. Le frère Franck est décédé. Muanetu Frank mufua. Il est rentré à la maison du Père. Mualukile ku nzubu wa Tatu. Le Seigneur l'a retiré. Mukalenga wamumbusha mu tshialu. C'est encore à ce moment Anu diba adi où beaucoup de questions se soulèvent encore. Ke didi nkonko ya bungi ijuka kabidi mu mioyo ya bantu. Il en est de même Bia muomumue au temps de William Marion Branham, bivua bienzeka mu tshikondo tshia William Branham, quand il était mort, diba diakafueye, on a soulevé beaucoup de questions. Bantu bakela nkonko ya bungi. Et nous sommes témoins Ne tuetu bonso tudi badimuena de ce que Dieu a fait. Bua tshivua Nzambi muenza. Et dans le ministère de William Branham, Mu mudimu wa buambi wa muanetu Branham, mais aussi dans le ministère de Ewald Frank. Ne mu mudimu wa muanetu Ewald Frank. Donc, à chaque question biblique, Lukonko luonso ludi bela lutangila Bible, nous avons eu la réponse biblique. Diandamuna didi kabidi ne mu Bible. Quand nous voulons répondre, Hatu tujinga kuandamuna, nous nous référons toujours à la Bible. Tudi tualukila ku mukanda wa Bible. Jean le Baptiste, en son temps, Jean Baptiste mu tshikondo tshiende, on est venu lui poser des questions. Bakalua kumuela nkonko. Mais toi, Jean, qui es-tu? Kadi wewe Yona udi wamba ne udi nganyi? Es-tu le Christ? Udi Kristo anyi? Es-tu le prophète? Udi muprofete anyi? Es-tu le Messie? Udi Masiya anyi? Et il répondait, Ye il kuandamuna, renvoyait à la Bible uvua ubatuma ne mudi bafunda mu Bible. De tout le temps. Mu bikondo bionso. Il y a eu toujours des questions. Mutu anu nkonko. Quand William Branham était là, Avu William Branham utshivua on est bulaba, venu lui demander, bakalua kumuebeja ne, es-tu le Messie? Wewe udi Masiya anyi? Es-tu Élie? Udi Eliya anyi? Donc les hommes posent des questions. Bantu badi badiela nkonko, Mais la réponse vient de la Bible. Kadi diandamuna didi diumbukila mu Bible. On a posé une question à Frère Franck de son vivant. Mbele muanetu Frank lukonko atshivua ne muoyo. Mais ton ministère, Bamba ne mudimu webe wa buambi, Est-ce qu'on peut les retrouver dans la Bible? Tudi mua kusanganaku mu Bible anyi? On sait voir le ministère de William Branham Tudi tumona mudimu wa buambi wa William dans la Branham Bible. Mu Bible. Mais ton ministère à toi, Franck, Kadi webe mudimu wa buambi Frank est-ce qu'il est dans la Bible? Udiku mu Bible anyi? Et en ce moment-là, Ne diba adi Dieu ne lui avait pas encore parlé. Nzambi kavua muanji kuakula nenda. Et frère Franck a regardé. Muanetu Frank wakatangila. Il a dit aux frères qui posaient la question. Kuambilaye bana betu babebeja lukonko alu. Donc le frère Don Pablis, Muanetu Don Babis il a dit, mon frère, laissez cette question-là. Yeye muanetu teka lukonko alu Mais ku luseke. quand Ewald Frank est rentré dans sa chambre, à l'hôtel, Hakalukila Ewald Frank ku chambre wende ku hotel c'est là que Dieu lui a parlé. Ke kuvua Nzambi muakulangana Il a nenda. dit, mon serviteur, Kumuambila ne muena mudimu wanyi je t'ai établi. Ndi mukuteka bua kungenzela mudimu. Selon Matthieu 24, 45 à 47. Bilondeshile Matayi 24. Pour distribuer la nourriture. Bua wewe kuabanya tshiakudia. Aujourd'hui, bien-aimés frères et sœurs, Lelu bana betu bananga avec toutes les questions qui fusent de partout, nkonko idi yumbukila miaba mishilashilangana après la mort de frère Franck, hanyuma ya lufu lua muanetu Frank l'homme qui a reçu le dernier mandat muntu wakakidila manda a ndekelu pour le dernier message du salut. Bua message a ndekelu a luhandu. Nous vous disons que peu de gens seulement Tudi tunuambila ne bantu bakese peuvent comprendre l'étape prochaine ke badi mua kumvua bua ne tshia tshidi tshilua matuku abidi antshi de l'action de Dieu. Bua tshienzedi tshia Nzambi. Laissez-moi vous dire Ngitabelayi nduambile ne que l'œuvre de Dieu mudimu wa Nzambi va être achevée neujika par Dieu lui-même. Amen ne baushikisha ne kudi Nzambi yeye nkayende. Dieu achèvera son œuvre. Nawoya nashikisha mudimu wende. C'est la vérité de la Bible. Bulelela bua mu Bible. Parce que les gens se sont attendus Bualu bantu bakatelejangana que c'est Franck qui doit achever l'œuvre. Bantu bahetangana bamba ne Frank ke washikisha mudimu. Non, c'est Dieu lui-même To Nzambi nkayenda qui va achever son œuvre. Yeye ke washikisha mudimu Il wende. Achève son œuvre sous nos yeux, Udi ushikisha mudimu wende tetu batangila avec toi et avec moi. Ne wewe ne mema. Que Dieu soit loué. Amen. Nzambi atumbishibwe. Dieu te connaît, mon frère et ma soeur. Nzambi nye mukumanya mwanetu. Dieu ne t'a pas seulement sauvé, Nzambi ki muimanyina na kukusungila mais Dieu t'a mis dans son programme. Kadi Nzambi mukubweja Il t'a mu bulongolodi bwende. Impliqué dans son programme. Mukubweja mu bulongolodi bwende. Et il va achever. Tes Ah. yeux verront. Nashikisha meso ebe neamona. Tes yeux verront l'achèvement de l'œuvre. Meso ebe neamona nkomenu wa mudimu. Donc nous ne suivons pas des hommes. Katuena balonda bantu. Nous ne nous arrêtons pas auprès d'un homme. Katuena tuimana ku luseke lua muntu. Mais nous continuons Kadi tudi tutunguluka avec Dieu dans son œuvre. Ne Nzambi mu mudimu wende. Vous savez, bien-aimé, Nudi bamanya bananga lorsque frère Franck et frère Branham étaient morts diba diakafua muanetu Branham en 1965, mu 1965 frère Franck n'était même pas au courant. Frère Frank kavua mumanya bualu ebu nansha. Mais lorsque on lui a écrit un télégramme, Akamufundila bu télégramme une lettre, mukanda frère Franck dit lui-même frère Frank udi wamba ne que c'était la lettre la plus terrible que je n'ai jamais reçue. Ke mukanda wontu mukole wontu tshiyi muanji kuheta nansha. Et le jour de l'enterrement de frère Branham Dituku dia kushika muanetu Branham était le jour le plus terrible. Ke dituku divua dibi dibihilamu. Bien-aimé, Bananga il en est de même pour nous. Bidi bia muomumue nansha buetu etu. Parce que personne d'entre nous Bualu muntu nansha umue wa munkatshi muetu ne pouvait espérer que frère Franck mourrait ce jour-là. kavua mua kutekemena ne muanetu Frank neafue dituku Donc adi. c'était un jour terrible. Divua dituku dia dikema. C'était un jour mauvais pour chacun d'entre nous. Dituku dibi bua muntu yonso wa kutudi. Et cette nouvelle qui a été annoncée, Ne lumu elu luakamanyisha bantu c'était une désolation pour l'Église. Tshivua dibungama bua ekeleziya. Et le jour de frère Branham, Kadi dituku dia frère Branham frère Franck disait que c'est comme si le monde entier était tombé sur lui. Frère Frank udi wamba ne dituku adi bienze bu ne bulaba bujima budi Et il hamakaya. s'est posé une question. Yeye kudiela lukonko. Une question profonde en lui. Je lukonko lwa ntondo mu munda mwenda. Parce qu'il était bouleversé. Bwalu uvu muyumbakana. Il a dit, mais comment l'épouse va-t-elle être préparée sans ce ministère? Yene mukashi mubangila ne bamulongolele kudi chinyi kakuyi mudimu wa bwambi eu. Il était tombé KO Wakakuluka. Et il est rentré à l'hôtel. Ye kwalukile ku hotel. C'est dans sa chambre Mu chambre wenda. Que Dieu lui a donné la réponse. Nzambi kumwesha jandamuna. Bien-aimés frères et sœurs, Bana betu. Il était attaché à ce ministère. Uvwa mulamatangana ne mudimu wa bwambi eu. Et dans la chambre, il a fait une expérience surnaturelle. Mu chambre mu wakenze jilabula jitamba mfukilu. Une expérience céleste. Jilabula ja kujulu. Et il a senti une douce paix, Ye kumva jitalala. Une paix céleste qui l'a envahi. Jitalala ja mujulu jibwele mu moyo wenda. Et Dieu lui a parlé dans son cœur. Kinzambi kwakula nenda mu moyo wenda. Il lui a dit, mon serviteur, mon serviteur, Mwene mudimu wanyi, mwene mudimu wanyi. Ton temps est venu. Jeba jeba jakumbanyi. Ton temps est venu de distribuer la nourriture. Jeba jeba jakumbanyi jawe kwabanya chakudya. Les hommes posent des questions Bantu nye bebesha nkonko. Et Dieu répond par sa parole. Nzambi ni wandamuna kuichile kudi dienda. Frère Franck pouvait se poser la question. Frère Frank uvumwa kudiebesha ne. Il pouvait être désolé, Uvumwa kushala muyombakana. Mais Dieu lui a répondu Kadi Nzambi wakamwandamuna. Pour lui dire que ton temps est venu Wakumame jeba jeba jakumbanyi. Pour distribuer la nourriture. Bwawe kwenda wabanya chakudya. Et la distribution de la nourriture, Ni kwabanya kwa chakudya. C'est consigné dans cette Bible, Mbafunda mu Biblia mu. Dans Matthieu 24, 45 à 47. Matayi 24 45. Et nos yeux ont vu Ni meso yetu mamona. Comment la nourriture a été distribuée. Mushindu vwa babanya chakudya. Le dernier message du salut Kenjwa ndegelu wa luvandu. Est allé dans le monde entier. Muya mu buloba bujima. Dans plus ou moins donc 170 pays, Mu matunga 162. Le frère Franck a dû voyager Kiaji mwana Frank mwenda mujata na makasende. Jour pour jour, Matuku jituku ni comme il jituku le dit lyonso. lui-même, Mutuye mwene wamba. Que je n'ai fait aucun cas de ma vie. Chitutangila moyo wanyi buji ni Il mushinga. était toujours dans le ciel, dans les avions, Vwanu matuku bonso mundeka. Entrant dans chaque pays Ubwele mu ditunga ni ditunga lyonso. Et prêchant de ville en ville. Wenda wamba didi ya Nzambi mu bimenga ni mu bikwabu. Bien-aimés frères et sœurs, Bana betu bananga. Nous sommes des témoins. Twetu tuli bantemu. Frère Franck a été un grand témoin Mwana Frank vuntemu munene. Du grand ministère de William Branham. Ya mujimu munene wa William Branham. Et c'était un ministère particulier, Chivwa mujimu wa bwabu. Un ministère extraordinaire. Mujimu uji ukemesha. Et Frère Franck était assis Ni Frère Frank dans vumusomba. Les grandes réunions qui étaient organisées, Bisangilu binene bivwa benza. Notamment en Allemagne Nananga mu Allemagne. Et aux États-Unis. Ni mu États-Unis. Il était là, Vwani mwabao. Il a vu ce que Dieu a fait par ce grand ministère. Wakamona chivu Nzambi mwenza ni ministère munene. Nous aussi, nous sommes des témoins. Twetu betu tudi bantemu. Nous avons vu le frère Ewald Frank Twamoni mwana Ewald Frank. Chaque premier week-end ici. Premier week-end yonso mwabeu. Nous avons écouté la prédication. Twakateleja jiisha. Et chaque semaine, Ni lumingu lonso. Le mercredi, le samedi, le dimanche, Mu disatu mu disambo muli muja lumingu. Nous avons écouté des prédications, Tudi bateleja maisha. De puissantes prédications Maisha bukole. De 1980. A mu 1980. Et quand nous écoutons ces prédications, Ato tuteleja wo maisha. C'est comme si c'était prêché aujourd'hui. Menze buni bali mukachi mwa kwayisha lelu eu. Très puissante Maisha bukole. Et les prédications qui nous communiquent la vie. Ni maisha dyatuhesha moyo. Bien-aimés frères et sœurs, Bana betu bananga, Franck était là. Frank uvua muaba awu. Nous l'avons vu ici en Mbujimayi. Twakamumona mune mu Moi, je Mbujimayi. l'ai vu. Meme ngakamumona. Beaucoup d'entre nous l'ont vu. Ba bungi ba munkatshi muetu Plus bakamumona. de quatre fois qu'il est venu ici. Misangu mipite inayi ivuye mulue munemu. Nous l'avons vu ici à l'église. Twakamumona mu ekeleziya. Nous l'avons vu dans les stades. Tuetu kumumona mu ma stade. Et il a proclamé Ne yeye kuamba le hatoka. Dernier message du salut. Nkenji wa ndekelu wa lupandu. Et il disait souvent Misangu ya bungi. Que le Seigneur revient bientôt. Uvua wamba ne Mukalenga ulu Le mpindiewu. retour du Seigneur est très très proche. Dialukila dia Mukalenga dikadi dilembelela. Mais si nous pouvons rentrer en arrière, Tuetu balukila mu tshisangilu tshia nous makelela. avons vu. Balukila hanyima makelela ni C'est tumona ne. Franck lui-même qui dit qu'il est témoin. Twamonyi muanetu Frank wamba yeye nkayende ne yeye udi Un ntemu. Témoin oculaire et oculaire Ntemu mudimuene ne mesu muditelejile ne de ce batshianza. Que Dieu a fait dans notre génération. Mudimuene muditelejile tshidi Nzambi muenze mu lukongo luetu. Et depuis une trentaine d'années, Ne katshia ku bidimu bikadi ku 30. Il a vécu. Yeye kuenda. Il a vu comment le ministère de William Branham, Kumona mudimu wa muanetu William Branham. Comment donc William Branham a exercé Muvua William Branham mukuate mudimu. Le don de discernement. Ne dipa dia kujandula malu masokoka mu mioyo ya bantu. Parce qu'il pouvait se tenir Bualu yeye uvua mua kuimana. Et voir la personne qui est en ligne, Ne kumona muntu udi mulonda. Qui est venue pour la prière. Udi ulua bua kumulombela bunzambi. Frère Franck pouvait voir Muanetu Frank uvua mua kumona. Comment est-ce que William Branham a exercé, Muanetu Frank uvua mua kumona muvua William Branham muenze mukuate mudimu. Exercé les dons, les signes du Messie. Mukuate mudimu ne dipa Comment tshimanyinu tshia il Masiya. Pouvait voir les problèmes qui étaient dans la personne qui était venue. Munyi muvuye mua kumona malu masokoka mu muoyo wa muntu uvua mulua. Et comment le Saint-Esprit pouvait dévoiler, Mushindu kayi uvua Nyuma Muimpe bua kutandula. Dévoiler le secret du cœur. Tandula malu masokoka mu muoyo. Et ça, Frère Franck est témoin de ça. Ebi abi muanetu Frank udi ntemu wa malu aa. Il est témoin Udi ntemu. Pendant beaucoup d'années, Munda mua bidimu bia bungi. Dans beaucoup de réunions Mu bisangilu bia bungi. Où il a vu Muvuye mumona. Comment il priait pour les malades Muvua Frère Branham mulombela babedi. Et comment les malades pouvaient être guéris sur place. Ne umona mushindu uvua babedi bondohibua tshibanza. Il est témoin de ces choses. Yeye udi ntemu wa malu aa. Il est témoin de comment William Branham Udi ntemu wa muvua William Branham. A prononcé le ainsi dit le Seigneur. Muamba muambamba Mukalenga. Plus de 1650 fois. Misangu mipite ha 1650. Je ne connais pas un seul homme sur la terre Tshiena mumanye muntu umuele bulaba. Qui a prononcé le ainsi dit le Seigneur Ukadi muamba ku ne emu muambamba plus Mukalenga. De 1650 fois. Misangu mipite 1650. Et c'était infaillible. Kabivu bihangila nansha. Et ce qu'il disait, Misangu yonso le ainsi wamba. Dit le Seigneur, Avuye wamba ne muambamba Mukalenga. Cela se produisait. Bualu abu buvua buenzeka. Bien-aimés frères et sœurs, Bana betu bananga. C'est lui, William Branham, William Branham. Qui est celui qui a commencé le réveil de la guérison divine Yeye ke wakabanga bualu bua luondapu lua Nzambi. Après la guerre de 1945. Hanyima ya mvita ya 1945. Parce qu'avant lui, Bualu kumpala on n'a kuende. Pas parlé de ça. Kabavu bakula bualu ebu nansha. Quand il était en scène, Diba dikavuye mu tshialu. Il n'y avait pas quelqu'un d'autre. Kakuvu munga muntu. Même Oral Roberts, Nansha Oral Roberts. Le planteur principal de la semence pentecôtiste, Udi mubanga diyisha dia bena mpenta. On ne le connaissait pas. Kabavu banji kumumanya nansha. Même Billy Graham, Nansha Billy Graham. Qui est le planteur principal Udi mubangi wa dihoko. De la semence des dénominations, Wa dimiinu dia mangumba. On ne l'avait pas entendu. Kabavu banji kuteleja wakula. Mais William Branham, Kadi William Branham. Il est le planteur principal Yeye ke wakabanga. De la semence parole. Bualu bua dimiinu diyi. La semence parole pour l'épouse que nous sommes. Dimiinu diyi bua mukaji mubangila ke tuetu aba. Et celui, Ne nyeya. Son ministère est passé par trois phases. Mudimu wende wakayitshila mu bituha bisatu. La première phase, Tshituha tshia kumpala. C'était la guérison divine. Tshivua luondapu lua Nzambi. La deuxième phase, Tshituha tshibidi. C'était le signe du Messie, le discernement Tshivua prophétique. Tshimanyinu tshia Masiya, dijandula dia malu masokoka moyo wa muntu. Et la troisième et dernière Ne phase, tshito tshisatu ne tshia ndekelu, c'était l'ouverture de toute la parole tshivua dikangula dia diyi dionso qui sont contenues dans les sceaux, les sept sceaux. Bintu ebi ka bivua bisokoka mu bitampi mwanda mutekete. Bien-aimés frères et sœurs, Bana betu bananga, nous sommes un peuple heureux. Twetu aba tudi ba diakalenga. Nous sommes un peuple privilégié. Tudi tshisamba tshia diakalenga. Dieu te connaît. Nzambi nye mukumanya. Dieu te connaît, mon frère. Nzambi mukumanya mwanetu. Dieu me connaît. Nzambi mumanya. Et c'est Dieu qui nous a appelés. Nzambi ke udi mutubikila. C'est lui qui nous a attirés en ce lieu. Ye ke udi mutukoka muaba eu. Et Dieu va faire une œuvre inouïe. Nzambi nayenza mudimu udi muntu kayi mwanji kumva. Dieu Bakula va bwabo. achever son œuvre Nzambi najikije mudimu wenda avec toi et moi. ni wewa ni Mais, mema. écoutez, bien-aimé, Kadi teleshayi bananga banyi, ce grand homme, muntu munene eu, William Branham, cet homme de Dieu, William Branham muntu wa Nzambi eu, à qui Dieu a confié un grand message, uvua Nzambi muesha mukenji munene, avec la colonne de feu, ni dikunji dia mudilu, avec un ministère extraordinaire. Ni mudimu wa bwambi mushilangana ni mikwabo. Cet homme qui a fait tout ce que nous avons décrit ici, Muntu udi muenza malu atu edi mbila muaba eu, il a été repris à la maison. Ba wakafwa. Dieu l'a récupéré, Dieu l'a retiré Nzambi kumumbusha mu tshialu kumuangata d'une manière qu'on ne peut pas comprendre. Mu mushindu udi muntu kayi mua kumvua. Dans un accident, Mu njiwu. Un accident de trajet. Njiwu ya mu njila. Est-ce que vous pouvez comprendre ça? Nudi mua kuelangana meji kumvua bualu buanyi? Lui-même ne pensait pas qu'il mourrait en ce temps. Ye mwene kavuele meji ne mvua mua kufua diba adi to. Il avait même des notes de prédication. Uvua ne mayisha note ya mayisha Il ende. revenait du voyage missionnaire Fuma mu luendu lua bwambi à Kentucky ku Kentucky et il rentrait à Jeffersonville. Walukila ku Jeffersonville. Il n'est pas arrivé à Jeffersonville. Ki mufika ku Jeffersonville to. Il voulait prêcher une prédication dans son église. Uvua ne diyisha dilongolola bua kuyisha mu eklise wenda. La trace du serpent. Wamba ne bidiatshile bia nyoka. Oui, la trace du serpent. Bidiatshile bidi nyoka mushiya. Ils avaient deux voitures. Bavua ne mashinyi abidi. Billy Paul était devant Billy Paul uvua kumpala avec la famille ne diku et lui était en arrière. Yeye uvua panyima. Il conduisait. Uvua wendesha. Et sa femme, Sœur Branham, était à côté. Ni mwene kwenda mwanetu mukajende Branham uvua Et kuluseka. sa fille, Sœur Sarah, était derrière. Ni mwanende wa bakaji Sara uvua kundeke hanyima. Ils ont fait une distance. Bobu kwenda ntanta. Il y avait une sortie. Kuvua muaba wa kuhatuka. Billy Paul a réussi Billy Paul kukumbana bua kuhatula à sortir de ce point-là. Kuhatuka mu tshituha tshia munjilatshi. Mais quand Frère Branham est arrivé, Diakafika mwanetu Branham, il était en train de parler, de converser avec sa femme, Sœur Branham. Mukachi mua kuyukila ni mwene kwenda Et mukenda. D'un coup, il a raté cette sortie. Ki yeye kuhangile bua kubuelela muaba. Il a fait un détour Kuya kunyunguluka et il est revenu. Ni kualukila. Il a commencé à suivre Billy Paul. Kubanga kwenda kulonda Billy Paul. C'est alors qu'en plein chemin, Ki mukachi mwa njila, en pleine route, mukachi mwa njila, a surgi une voiture qui venait à vive allure. Ki mashini ya vala lubili lukole kuhatuka. Et cette voiture a cogné sur sa voiture. Ki mashini ya kututa mwenda. Donc, ça a cogné frontalement sur sa voiture. Kututana mumpala mwaenda. Et les deux qui étaient dans cette voiture, Babidi bavu mu mashini yao, les deux garçons sont morts sur place. Bonso babidi kufa muaba tshibanza. Mais maintenant, lui a connu, donc, il a été grièvement blessé. Ye vu mutahika bikole. Et même Sarah et sa femme, ils ont été blessés. Nansha Sara nansha mwene kwenda bavu batahika. Là, nous sommes le 18 décembre 1965. Tuvua mu le 18 décembre 1965. Et on les a amenés à l'hôpital. Kuyebu nabu ku hôpital. Une semaine après, le 24 décembre 65, Lumingu lujima luita mu le 24 65, Frère Branham est décédé. Frère Branham kufweyi. Mais sa femme Kadi mwene kwenda et sa fille ni mwanendo ont wa bakaji été guéris. bavu bondohibwe. Et ils ont survécu à cet accident. Bobu kuhanduka mu njiwu eyi. Bien-aimés frères et sœurs, Bana betu bananga, nous pouvons nous demander tudi mua kuebejangana ne pourquoi cela a été arrivé. Bua tshinyi bivua bienzeka nanku. Vous comprenez pourquoi Ewald Frank, Nenumvua bua tshinyi Ewald Frank, lorsqu'il a eu la lettre, hakahetaye mukanda, il était bouleversé. Uvua muyumbakana. Il s'est posé la question, Kudiela lukonko ne mais comment est-ce que l'épouse va être préparée kadi mukaji mubangila ne bamulongolole kabidi bishi sans ce ministère? Mudimu wa buambi ewu kauyi koko? Non, bien-aimé. To bananga. Il s'agit du plan du salut de Dieu. Bualu mbua bulongolodi bua luhandu bua Nzambi. Dieu est l'auteur de son plan. Nzambi ke muena C'est bulongolodi lui qui est buende. le responsable du plan. Yeye ke udi muimanyine bulongolodi ebu. Il connaît comment il va faire toutes choses bien pour nous. Mumanye bua enzaye malu onso bimpe buetu tuetu. Et de même aujourd'hui, Dia bia momumue lelu, beaucoup, nous tous nous sommes posés des questions. Tuetu bonso tudi belangana nkonko. Comment est-ce qu'il peut mourir? Munyi mudi muanetu mua kufua? Mais qu'est-ce que l'épouse va devenir? Kadi mukaji mubangila nealue tshinyi? Qui va achever l'œuvre? Wajikija nganyi? Non, nous disons que le plan, Tuamba ne bulongolodi, c'est le plan du salut de Dieu. Bulongolodi bua luhandu bua Nzambi. Et lui-même, Ye muina, il va s'occuper de son plan neatangile bualu bua bulongolodi buende et il va l'achever. Neabujikija. Mettez-vous à la place de la famille Branham. Ditekayi muaba wa famille Branham. La famille Branham, sa femme, ses enfants Mukaji wende ne bana bende, famille wende, et même la grande famille. Nansha diku diende dinene. Donc, comment ils pouvaient être choqués? Mushindu kayi bavua mua kuheta bualu ebu ne tshikumina mu muoyo wabu? Et la famille chrétienne, Kadi bena nkristo bina, l'épouse du monde entier, mukaji mubangila wa bulaba les bujima, croyants du message, be bavua bitabuja ils mukenji, étaient choqués. Bavua balenduka. Ils se sont posé la question, bobu kudiebesha ne pourquoi ceci s'est passé? E bualu buenzeki bua tshinyi? Pourquoi Dieu a-t-il permis que ceci arrive? Bua tshinyi Nzambi witabi ne bualu ebu buenzeka? Dieu pouvait nous laisser les prophètes. Nzambi uvua mua kutulekela muprofete. Non, mais Dieu a son plan. To, Nzambi udi ne bulongolodi buende. Dieu, c'est celui qui marche, c'est celui qui accomplit son œuvre. Nzambi ke udi wenda ukumbaja mudimu wende. Mais les dénominations, Kadi bena mangumba, les païens, bena diabulu, les incrédules, bena tshutshu, jusqu'à ce jour, too ne lelu eu, jusqu'à maintenant, too ne mpindieu, quand vous les écoutez, wewe mubateleja, ils disent, badi bamba ne mais qui est ce prophète-là muprofete kayi awu qui meurt dans un accident tué par un tracteur? Uya ukafua mu accident bamushipa kudi katumba? Ils exagèrent même, hein. Bahitshisha. C'était la voiture, Tshivua voiture, mais ils parlent de tracteur. Bo badi bakula bua katumba. Et ça se dit jusque maintenant. Ne mbashala bakula nanku too ne mpindieu. Mais pour nous, Kadi buetu tuetu, Dieu nous a consolés. Nzambi mutusamba. Dieu nous a bénis. Nzambi mutusamba. Nous comprenons que certainement, Tudi tumvua ne bushuwa, le ministère de William Branham mudimu wa William Branham était terminé, uvua mujika, était achevé. Uvua mujika. Dieu ne pouvait pas le reprendre Nzambi kavua mua kuangata muena mudimu wende si William Branham, son ministère n'était pas terminé. Bu mudimu wa William Branham wowo kauyi muanji kujika nansha. Je crois que chacun de nous, Ndi ngela meji ne muntu yonso wa kutudi, dans notre vie, mu luendu luetu, il y a des problèmes qui nous arrivent. Kudi malu adi atufikila. Ça peut être un problème familial, Kudi mua kuikala bualu bua mu famille, ça peut être un problème au travail, mua kuikala bualu ku mudimu, ça peut être un problème dans l'église. mua kuikala tshilumbu mu église. Donc n'importe quel problème, Bualu kana buonso, même dans la vie personnelle. Nansha mu luendu luebe lua sungasunga. Souvent on se demande pourquoi Dieu a laissé ceci m'arriver. Udi mua kudiebesha misangu ya bungi ne Nzambi witabi ne bualu ebu bungenzekela Pourquoi bua tshinyi? Dieu a laissé Frère Branham être tué de cette manière? Bua tshinyi Nzambi witabi ne Frère Branham afua mu mushindu eu? Pourquoi Dieu a laissé Frère Franck Bua tshinyi Nzambi washi walekedi muanetu Frank mourir? Nous nous sommes posé ces questions. Witaba bua ne muanetu Frank afua? Tuebeshana nkonko eyi. Non, bien-aimés frères et sœurs, To, bana betu bananga, le ministère de Frère Franck mudimu wa muanetu Frank est terminé. mujika, amen. Mais Dieu continue son œuvre. Amen, Nzambi nye udi utunguluka yene mudimu wenda. Dieu va achever son œuvre. Nzambi ne ajikija mudimu wende. Mais tout le conseil de Dieu Meji wonso wa Nzambi nous a été prêché. Mbatuyisha nawu. L'homme de Dieu, Muntu wa Nzambi Ewald Frank, Ewald Frank, l'homme qui a porté le dernier mandat du salut, muntu udi mulua ne mandat ndekelu adi atangila bualu bua luhandu, l'homme qui a distribué yeye udi muabanya le dernier message du salut mukenji wa ndekelu wa luhandu dans le monde entier, buloba bujima, a terminé son ministère. Yeye mujikisha mudimu Il a wenda. Exécuté fidèlement son mandat. Mwenza mandat enda ni muvua bikengela. Ewald Frank a Ewald fait sa Frank part. mwenza wenda mudimu. William Branham a fait sa part. William Branham mwenza wenda mudimu. Mais nous, maintenant, Njeu twetu nous devons chacun faire sa part. Amen, muntu yonso nini cha kwenza chenda. Nous ne devons pas écouter les moqueurs. Katuena mua kushala tuteleja badi Les batuseka moqueurs nansha. Doivent venir, ils doivent être là avec nous. Baseki ni balwa bua kuikala netu. Laissez-les. Balekelayi. Mais fais ta part. Kajienza bwedi bukutangila. Prépare-toi. Jilongolola. Reçois la parole de Dieu. Akijila diyi dia Nzambi. Le Seigneur revient bientôt. Kalengo julwa matuku bija. Le Seigneur est à la porte. Kalengo kadi ku tshibi. Si vous voyez dans la Bible, We mutangile mu Bible, vous pouvez voir en Éden. Udi mua kumona mu Eden. Mais pourquoi? Donc Ève est tombée devant le serpent. Bua tshinyi Eva wakakuluka kumpala kua nyoka? Et tout le plan de Dieu a été dérangé. Bulongolodi bua Nzambi akabunyangakasha. Pourquoi Dieu a-t-il laissé ça comme ça? Bua tshinyi Nzambi wakitaba ne bienzeka nanku? Dieu, il sait. Nzambi mumanya. Il sait. C'est lui qui a son plan. C'est le plan de Dieu. Amen, mbulongolodi bua Nzambi ye ke udi ne bulongolodi ebu. Et quand vous regardez dans la Bible, We mutangile mu Bible, 6 millions de Juifs 6 millions ya bena Yuda ont été tués. Bakabashipa. Donc ce qu'on appelle l'Holocauste. Tshidi babikila ne Holocauste. Mais pourquoi Dieu du ciel Bua tshinyi Nzambi wa mu diulu a dû laisser que le peuple de Dieu, wakalekele bua ne tshisamba tshia Nzambi au nombre de 6 millions, bantu ku 6 millions puisse être massacré babashipa et tué? Babashipa? Mais ils étaient son peuple. Si bavu tshisamba tshiende. Est-ce que Dieu était-il absent? Nzambi vumu kayi muaba wanyi? Dieu était-il mort? Uvua mufu anyi? Non, il est toujours vivant. Amen, udi anu ne muoyo. Est-ce que Dieu était impuissant? Nzambi uvua muhanga bukole? Non. Je vous prêche encore ce soir le Dieu Tout-Puissant. Dilolo edi ndi ntuyisha kabidi Nzambi wa bukole bonso. Il était là. Nzambi uvu koku. Il voyait. Uvua umona malu wonso. Il n'était pas en voyage. Notre Dieu n'a jamais été en voyage. Kavu mu luendu to, Nzambi wetu katuye mu luendu. Il n'a jamais été occupé par autre chose. Ne mudimu mukuabu wa kuenza to. Et il te connaît. Amen. Il Mukumanya. Connaît ton problème. Mumanya bualu buudi nabu. Gardez seulement la foi. Lama nu ditabuja. Soyez seulement fondés dans la foi. Tushale bele miji mu ditabuja. Soyez enracinés. Nuelayi miji mu ditabuja. Et tu verras ce qu'il va faire. Ne umone tshienza Nzambi. Ce soir, il est encore en train de faire quelque chose pour toi. Dilolo edi udi munkatshi mua kuenza kabidi bualu kampanda bueba wewa. Vous avez vu Jean-Baptiste, Nuakamona Jean Baptiste, le grand prophète de Dieu en ce temps-là. Muprofete munene wa Nzambi mu tshikondo atshi. Tout le peuple savait que c'est lui, c'est Jean-Baptiste. Tshisamba tshionso tshivua tshimanye Jean Baptiste. Mais vous savez comment il est mort? Nudi bamanye mushindu wakafua anyi? Il est mort de manière surprenante. Mufua lufu lua luhaula bantu. On l'a coupé, décapité la tête. Bakakosa mutu. Et on a apporté la tête sur le plat. Kuambula mutu kuteka dilongo. Le grand prophète. Muprofete munene. Son ministère était terminé. Mudimu wenda uvua mujika. Dieu avait fini avec lui. Nzambi uvua mujikija nenda. Et enfin, bien-aimé, Ne bua kujikija bana betu, si vous voyez dans l'Ancien Testament, we muye mu Dihungila Dikulukulu, on nous parle d'un prophète qui a été tué par les lions. Badi batuambila bua muprofete wakashipabu kudi ntambua. C'est dans 1 Roi 13. Bakalenga wakamwa Un chiminisa. Prophète envoyé de Dieu Profeta mutuma kudi Nzambi et qui a accompli la mission pour laquelle Dieu l'avait envoyé. Mukumbasha mudimu uvua Nzambi mutumina. Mais sur le chemin de retour, Akatshi walukila, il a été tué. Ntambue Un bakamushipa. Lion est sorti Ntambue wakahatuka. Et l'a divisé en deux. Kumukosolola mu bitupa bibidi. Bien aimés frères et sœurs, Bana betu bananga, les prophètes, baprofete, les apôtres, bapostolo, les docteurs, balongeshi, les serviteurs de Dieu bena mudimu wa Nzambi et ceux qui portent le mandat divin ne badi ne mandat a sont Nzambi des hommes comme nous. Bantu bu tuetu. Malgré leur mandat élevé, Nansha mandat abo kamu, malgré leur mandat qui est en rapport avec le plan du salut, nansha mandat abo adi atangila tous meurent comme tous les hommes. Badi bafua anu mudi bantu bafua emu. Tous meurent comme tous les hommes. Badi bafua anu mudi bantu bafua. Ne soyez pas scandalisés. Kulenduki nansha. Allons de l'avant. Tuyayi kumpala. Tournons nos regards vers le Maître. Tutangishayi mesu etu kudi Mfumu. Il achève bientôt son œuvre. Udi ujikija matuku abidi aa mudimu wende. Que Dieu vous bénisse pour ce soir. Nzambi anubeneshe bua dilolo edi. Je laisse le service entre les mains de notre ancien. Que